Yes, abakunzi b'Amayagwa TV, abakunzi b'ibiganiro vyacu, abakunzi mukunda kudukurikirana, ndabaye mwiriwe bwakeye, mwaramutse bivanye naho muherereye. Uno munsi turi ahantu bita nimba ari mu Kinyangonge canke mu Kumutakura, sindabizi neza, ariko tugiye ko ikintu nyamukuru, tugiye kuraba umuntu azi ku izina rya Bercy, azi gucapa neza ibintu vy'amafoto. Ni novuga yuko ari umuga nyene akurikirana gose, mugashoboye rero. Ariko no munsi dushaka kuvugana ku bintu vyo gucapa, reka rero ntabizi ko tuza kumutemberera, reka tumusange muri wabo. Cameraman tugende ahantu rero, ahantu je n'ubwa mbere ndahatembereye. Rero abakunzi b'Amayagwa TV, ahantu ubwa mbere ndahatembereye rero, rero nabo bavuga ko ari mu Kinyangonge, amazu yo ngaho aratese. Cameraman ngo turabe uyu muntu. Abakunzi b'Amayagwa TV, ngoma ndabereke rero ko hari abantu rero mu bucapa bacapa bivuye inyuma, para bijya vya feki. Abakunzi b'Amayagwa TV, dusanze umuryango wuguruye, ariko kwanza tuanze turuhuke kwanza, kubera ahantu tuvuye ni kure gose. Rero ntuzi ko ari imbwa, ntuzi ko hameze gute, ariko mani tugire gutya, dupfe kwinjira niba dukubita mafu. Cameraman tugiye. Yes, abakunzi b'Amayagwa TV, abakunzi b'ibiganiro vyacu, hahantu rero twahishikiye ni Vivier la Familia kuri micro, kuri kamera n'umuntu atavugwa ku izina. Uno munsi rero uno munsi tuje gutemberera uyu muhungu muboranga. No muhungu afise impano, dushaka kwereka abantu impano yiwe, impano itangaje. No muhungu azi gucapa neza. Eko no munsi rero Amayagwa TV yamugendeye, atubwire ibintu ukuntu vyifashe, ukuntu yatanguye kumenya ko afise impano yo gucapa, igihe vyatanguye n'ukuntu yatanguye kuvyiyumvamo. Rero no munsi rero Amayagwa TV n'abakunzi b'Amayagwa TV muraza gutahura byinshi kuri uyu muhungu. Reka tumuhe ikaze ku Mayagwa TV. Ndabibutse neza ni Vivier la Familia kuri micro, kuri kamera n'umuntu ativuga mu izina. Turabaramukije. Ya bonjour. Uno munsi Amayagwa TV yakugendeye, twabonye ko mufite impano ikomeye cyane. Burya ibintu byo gucapa si vya bose. Rero turashaka kumenya rero byatanguye gute, watangiye kuvyumvamo gute, watangiye kuyumvamo gushobora gushushanya ikintu cyangwa gushushanya indome, ko biri muri wewe kugira ubishira habona. Jewe mu bisanzwe byantanguyemo kera nkikiri umunyeshure, twaracapa n'abandi nyene twigana tudesin tujya dusanzwe, tugacapa ku bipapuro amazina y'abantu, amagrafiti nyene muca mubibona. Hama birabandanya, hari ibyo mishuye nyene bisanzwe, muga buke umuhungu twigana arambwira ati ibi bintu hakubikora nyene tuvyandika ku bipapuro, reka tuze turavyandika ku mazu y'abantu, tugire akantu nyene twinjize ku mufuko. Hama niho nyene twaciye dutangurana, turacapa, muga nyene abantu nyene bafise ukungene bameze, carandeka ati umwese nabandanye ukwiwe, ndabandanye ukwanje. Ubu ndashitse ahantu nanje mvuga ati ndishimishije. Abakunzi b'Amayagwa TV muriko murumva byinshi kuri uyu muhungu. Dusubire tukubaze gato, nk'ubu ufashe nk'ijambo rigizwe n'indome 10, bigufata umwanya ungana gute kugira ushobore kuzishushanya? Koreshe ubuhinga bw'iwawe, bigufata umwanya ungana gute? Nk'indome nka 10 birashobora gutwara nka 30 minutes, kubera
ndandika hasigamo n'irangi. Rero gufinyora gushiramo irangi kugira ntuhushe birafata akanya gatonyi nka 30 minutes ni sawa. Nko muhira abavyeyi babibonye bakubwira gute? Kubera ibintu byo gucapa abavyeyi bose babitahura, hari igihe baca bavuga ni kurya kuyayata ngo yabuze icakora nukujebajeba. Wewe nka wewe abavyeyi ntabyo bigeze bamenya ukuntu nabitanguye. Urumva nabitangwa nanje bise ubwoba bwo kwexprima ati no nk'umuvyeyi yo kumva muhira urarya ukarya mumerewe neza, ariko umuvyeyi ariko urumva ati umuhungu wacu agenda gucapa ahantu akandika indome amakafitariya ibiki, umuhungu wacu nibiki yabuze iki. Rero naratinya kubivuga avant kubera iki, just kubera nyene niyumvamwo nk'uko umenga abavyeyi ntibo vyakira, ariko fin kubera nagenda nkatana amarangi mu ntoki, naho noga warasanga nyene uturangi twangiyeko, aca bambaza ati ivyo bintu nibiki vyakugiyeko, ambwira ati n'uturangi nyene twanguyeko nyene just bisana. Bwa mu nyuma ndabivuga ati jewe nsigaye ndumudesinateur capa amagrafiti, hama bumva yuko si ibintu bigayitse, ni ibintu twovuga ko ari ivy'abaprofessionnel hamwe, kuko si ibintu bishobora bose, kuko kwiyumvira indome ndazikora ukunye ndazigira ukugira hose hangane, ni ibintu biratwara n'umwanya. Abavyeyi narabibabwiye bavyumva ni ikintu cumvikana, byatahubwo courage natwe turonse ahantu canke nko mu bagenzi twokubwira. Abavyeyi bavyakire neza barabishima. Uravye neza ico gikorwa watanguye, urabona neza uriko urabona afite novuga yuko uriko urakora ikintu kironderera vision kure gishike kure. We urabona yuko kizogushikana kure cyane, urabona yuko ibi njo kurengana gusa, wo ubivuga ku iki? Nk'uko ikintu gitangura nyene ukagitangurira hasi kugira nyene kizokumarira ikindi kintu. Ndavye nk'uko nyene natanguye naho ngeze sico kimwe, kandi sishobora kuvuga yuko no bireka canke no bandiko ndabikora juste kubera ari akantu ko ku ruhande. Ndabikora kuko nabikuriyemo ndabikunda, kandi n'ibintu ushobora kubona yuko hari ico byomarira mu buzima. Rero ndakeneye gushika nkandi ahantu nkumva yuko ndi mu mwuga wa professionnel, kubera bindimwo sivyo nize, ariko ninamara kushika ku ntambwe nyene ya professionnel nkabarya bacapa abantu canke bacapa genre zirya za brarudi, abantu bagira bijya amagrafiti yavyo. Ndumva yuko ninashika kuri izo ntambwe canke nkaza ndaja hanze canke nkaza ndagurisha nk'amatablo nacafye, iyo ntambwe ninashika ko ndumva yuko bizonyohera, iyo ntambwe ndakeneye kwishikako. Abakozi b'Amayagwa TV tuko tumva vyinshi, tuko dutabura vyinshi. Ico ndabasaba abakozi b'Amayagwa TV, genda muri commentaire tumutera intege, abandanye igikorwa yatanguje. Abantu novuga ni benda kubaze nk'abantu usanga bafise nk'impano nk'izo badashaka kuzigaragaza, wo babwira iki? Jico ndababwiye nta mungu udakiza mu bisano. Impano nk'iyo onye ni impano nziza, kuko si ya bose. Iyo uyifise yerekane, uzurakora utuntu twevre babibone babimenye, kuko ni ibintu biryoshe, kandi ubikoze ubiryoherewemwo birakuzanira ikintu apari mu mufuko, birakungura mu mutwe, kuko ni ibintu bisaba kwiyumvira cyane. Rero ico ndabasaba nk'abantu bafise impano yo kudesina, boza barabikorera ko cyane, kuko ni impano iryoshe kandi imeze neza cyane. Abakunzi b'Amayagwa TV hari abantu benshi usanga bakurikirana amapaje menshi. Rero sinzi ko muba mufise amapaje muhora muposta ko nka Facebook cyangwa Instagram kugira bashobore kugukurikirana neza. Bon, kubera jewe sindabitanguye kera cyane, haheze umwaka umwe.
ikintu c'amapaje sinari bwaciyumviye ko cane muga vuba ndakrea page soit ndayite Bercy Graphics canke Bercy Design. Abakunzi b'Amayagwa TV turabemereye yuko vuba tugiye kubarungikira link y'amapaje yiwe kugira tubandanye tumusapotinga, tubandanye dukunda ibikorwa vyiwe. Ico ndabasaba bandanya mugira sabone kuri Amayagwa TV. Ni Mayagwa TV dukorera kuri Instagram, Facebook na YouTube. Rero cyo tubasaba rero gira commentaire ngaho, turashaka mutera intege, Amayagwa TV dushobore gutera imbere nkuko vyamye. Rero reka tumushimire cyane. Perse reka tugushimire cyane. Namwe murakoze cyane kunyumvira ko nabiteze njipura mungwa ko murakoze cyane kuko muriko muramfasha nanje gutera imbere. Merci sana kuri yo support yanyu. Akajambo kanyuma rero ku bakunzi b'Amayagwa TV ko baradukurikirana. Bon, mubandanye munshigikira kuko ndakeneye abantu bamfata mu mugongo, ndakeneye ko nimwebwe nimba nzocapa akantu kakabaryohera nimwe muzondondererana amace, muzobandanye munshigikira kugira nanje mwumvise indoto yanje shaka gushika kure. Nibyo nifuza cyane, muzomukoze mwamfasha cyane. Yes, abakunzi b'Amayagwa TV ya Viviera Family kuri micro, ahantu turi ni bahita mu Kinyangobe. Mu Kinyankobe. Rero turabashimiye cyane, mwabonye n'ahantu hubatse neza, hari akayaga kameze neza. Yari Viviera Family kuri micro na Amayagwa TV, turabakunda. Bye.